Siemanko, dobry wieczór. Jony, Obscure Sphinx. I Wielebna Obscure Sphinx. Historia najgorszego koncertu. No to tak, ustaliliśmy sobie, że tam parę różnych dziwnych sytuacji w naszym życiu było zespołowym, ale jedna jest perfekcyjnie celująca, jakby właściwa dla tego cyklu. Jest to koncert z naszej pierwszej europejskiej trasy i to koncert w Rouen, w maleńkim klubiku we Francji, gdzie schodziliśmy ze sprzętem po bardzo stromych, kręconych schodach. Klubik był w głębokiej piwnicy, był bardzo wilgotny, ale sam koncert był ok. Clou programu jest to, co się działo po koncercie. Czyli po pierwsze catering, który składał się z jakiegoś kurczaka z kośćmi i z ryżem, ale przeważały kości tego kurczaka w tym cateringu. Po drugie nocleg, który gdy ja zobaczyłem, to uciekłem do busa, a Zofia opowie resztę. Ja jeszcze troszeczkę napomknę odnośnie samego koncertu, ponieważ klub to była taka piwnica z dość dużą domieszką zgnilizny i grzyba. Także jakiekolwiek warunki koncertowe były naprawdę ciężkie, nie było czym oddychać. W zasadzie miało się wrażenie, że oddychać właśnie tymże grzybem. W momencie, kiedy położono perkusję i tylko na jednej perkusji mogliśmy grać, bo klub był tak mały, w sensie był taki sklepiskowy sufit, taki troszeczkę kopułkowy i dźwięk po prostu zamykał się jak w takiej blaszanej po prostu beczce i było bardzo ciężko. W zasadzie koncert był w ogóle nienagłośniony, bo nie było takiej potrzeby. Graliśmy chyba tylko z paczek, prawda, i tylko wokal szedł z jakichś tam malutkich głośniczków. Było naprawdę dość srogo, jeżeli chodzi o sam koncert. Natomiast nocleg, o którym już wspomniał Jony, polegał na tym, że zostaliśmy zaproszeni do mieszkania naszego promotora z Rouen. No i to mieszkanie było dość malutkie i na podłodze był duży materac, sofa. No i ta sofa była, mówiąc delikatnie, zużyta i nieczysta. Komputer i wszystkie elementa, które się znajdowały w tym mieszkaniu, były również, delikatnie mówiąc, nieczyste. Natomiast jedną z moich największych uwag zwróciła kuchnia, w której był taki piecyk gazowy. Na tym piecyku gazowym stały 2 albo 3 kuchenki elektryczne i obok tej całej scenki były opakowania tychże kupionych kuchenek elektrycznych. Ogólnie to mieszkanie wyglądało troszeczkę jak mieszkanie zbieracza, a następnego dnia po przespaniu nocy jakoś, bo my po prostu się wśliznęliśmy w śpiworki i spaliśmy tak, żeby nie dotknąć, broń Boże, niczego, co było poza tymi śpiworkami. Jak poszliśmy się rano kąpać, to mieliśmy wrażenie, że w sumie jest chyba bardziej brudno niż było wcześniej. Także tutaj nocleg był chyba najstraszniejszy, bo koncert sam w sobie, mimo tego, że były pewne niedogodności lokalowo-dźwiękowe, wspominam dosyć dobrze, ponieważ nie było trudno tego klubu wypełnić po brzegi. A i publiczność bardzo dobrze nas odebrała i bardzo fajnie reagowała, także sam koncert może nie był najgorszy, ale otoczka tegoż była dość specyficzna i to chyba taka jedyna sytuacja, która nas spotkała, taka prócz pewnego miejsca w Anglii. Czy masz ochotę opowiedzieć o backstage'u? Tak, znaczy ja chciałem jeszcze dokończyć historię Rouen, bo ponieważ ja uciekłem do busa, pomyślałem sobie, dobrze, pojadę na pierwszą dużą stację benzynową za miastem, żeby sobie tam zanocować i żeby mieć Wi-Fi na przykład, whatever. Więc pojechałem na tą stację, było tam dużo tirów. I w pewnym momencie zauważyłem, że jak podjechał samochód z 4 bardzo czarnoskórymi gośćmi w środku, sama w sobie rzecz, no, nie straszna, prawda, w żaden sposób, ale za chwilę podjechał van z 5 gośćmi raczej wyznania, powiedzmy, północnoafrykańskiego. No i ci goście zaczęli między sobą chyba na noże walczyć czy jakoś tak, więc wsiadłem w tego busa i uciekłem jeszcze dalej po prostu. No, a propos koncertu, no też koncertu w Anglii, no to przyjechaliśmy do klubu, był klub fajny,
spory, miasteczko Selby, sporo Polaków, sporo ludzi w klubie, my gramy jako headliner, ale to była niedziela i jakoś tak się złożyło, że graliśmy za 4 osób potem, a potem nam pokazano nocleg. I w takiej podłużnej hali była wstawiona, bez światła, ale była wstawiona tam dla naszej wokalistki specjalnie przyczepa kempingowa, trochę używana. I były cztery takie stalowe piętrowe łóżka w materacach jeszcze w folii. Podejrzewam, żebyśmy ich nie pobrudzili po to. Również używane. Także, no to takie historie. Temperatura 4 stopnie. Tak, i było około 4 albo 5 stopni tam. I wody ciepłej, czajnika, czegokolwiek. No, takie historie. Raczej koncertowo przeważnie było wszędzie w miarę okej, aczkolwiek pokoncertowo to parę sytuacji były jeszcze mogła nam Bułgaria opowiedzieć. Dobra, no to tyle. Dzięki, pozdrawiamy. Ja jeszcze tylko chciałam dodać, jeśli mogę, że tak naprawdę ciężko jest powiedzieć o najgorszym koncercie, ponieważ większość naszych koncertów tak naprawdę za ich klimat odpowiada publika. I jeżeli mamy dobry feedback z publiki, to choćby nie wiadomo co się działo, choćby nam siadły wszystkie odsłuchy i choćby klub był cały obsiany grzybem, to ten koncert nigdy nie będzie najgorszy. Tyle ode mnie.